La strada romana, no, non ti fanno passare, ci sta lì, è chiuso, è cos'era, è sbarrato, è sbarrato con un segnale, io passo, è andato a mezzo a capo, c'è il padrone, no, con la giacca mi sento, non ti fanno passare, forse mi ha detto la legge, intanto non metto il telo, no, se tu c'è mai senza giacchi, ti fanno passare, questo è il campo, grado, no, non ti fanno passare, perché non mi prend apostle là, io passo, non mi prendo, non ti fanno passare, io posto.